Lḥamu. Azul, azul a Karim, lɛeslama-k. Karim, ya. Azul, azul, ça va? Ça va, lḥemdullah, kečč, ça va? Wallah, très bien, ana nefreḥ. Normal. Wallah, bien sûr. C'est un match nul quand même, hein, c'est bon. Wallah, labas a Ḥbib Lqasem, wallah, très bien. Eh ben, très bien. Wallah, très bien. Nekki lmuhim, nul ur xsiren ara, wac nwafeq ara cwiya si zgel f Ḥadid, wallah, nfeqɛeɣ. Eh, tfeqɛeḍ, mais Allah ɣaleb, ttɛeyyin yeɛya, la concentration tuɛer, acḥal ayagi. Ala bas, tɛemd ci yexdem. Aynwa di wraɣ n irsan. Eh, inwa di wraɣ n JSK. Ah, d ayen i t-id-newwi déjà uqbel. Inwa di wraɣ n irsan. Eh oui. Aḥeqq Rebbi. Yeɛya meskin, la, yeɛya, ixeddem, la, la, d aqcic la. Ah, la, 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 meɛna, faut pas d-ɣlin fell-as tura akka, ya. Awa, xaṭi, d axeṣṣar kan, tura d axeṣṣar, maɛlic, ad nḍes. Ah, ma, ilaq ad nencourager, ad yettarra ddehn-is ar zdat. Voilà. Eh, netta, lmuhim, win-d un point. Asma, yiwen ubrid, yiwen ubrid. Yiwen ubrid di Tunes, ẓriɣ la Coupe d'Afrique, waqil yella neɣ d acu. Yella yiwen ujournaliste, ajournaliste-nneɣ n dakini, la télévision algérienne. Yettkumanti-d deux matchs. Yettkumanti-d un match, un match, un match n widak-nni d iberkanen i sin. Pendant la mi-temps kamel. Widak-nni la Guinée, yeḥseb-iten d widak i d le Congo, widak-nni le Congo. Armi d la deuxième mi-temps, sawlen-as i Lezzayer, nnan-as a weldi tɣelṭeḍ. Widak-nni d-qqareḍ akken i le Congo, d widak i la Guinée. La, gimir meskin. Mada biya ṣṣlaḥ, Ḥadid, ad as-d-yini. Ma yenwa. Di wraɣ n irsan, neɣ meskin iruḥ lmexxis kan i. Awa, awa t-id-yini, ad t-id-yini. Obligé, ad steqsin ajournaliste. Obligé ad t-id-yini. D acu k-yewwin, d acu k-yuɣen akkagi? Dɣa netta ad d-iǧaweb, ad as-yini dayen. Ttɣawaleɣ, wteɣ ballon. Tura ma yella yeɣleḍ, ad s-yini nwiɣ d neccaṭ, nwiɣ d neccaṭ, yettbin-iyi-d weɛrur-is. Allah ɣaleb. La JSK wwin la tenue tacebḥant, alors, yeɣleḍ. Ɣrib. المهم، un point, زعما كانت توقع. Voilà, هذه. المهم، ur txeṣṣer ara, ur txeṣṣer ara, c'est ça le plus important. هكا حبيب القاسم، يا خويا الحق. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. هذا ما كان. Aya. Aya, صح، حبيب القاسم. Aya, بسلامة. صح. صح، بسلامة. Aya, صح، صح. Tanemmirt i Karim, i d-issawlen, neḍsa-d une bonne trotte. Zeɛma yella wara d-issiwlen nniḍen, maca anwa ad nɛeddi, aql-aɣ neqqim-d 35 minutes, hein. C'est beaucoup, hein. D amɣar, hein, ɛeggu, hein. Ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ, ḥemmleɣ ad ḍseɣ, hein. Bon, ad nehḍer football, ad